Ko ia tētahi o ngā tāpoi Māori rongonui o te motu, engari kua tōia a Te Puia i Whakarewarewa ki te kōti, he hiahia nō Ngāti Whakaue me Ngāti Wāhiao ki te mōhio nō wai te whārua o te Whakarewarewa, nā wai hoki taua tāpoi 40 miriona tāra te uara. I te kōti teitei a Hinarangi Goodman i te rā nei, mō te rā tuatoru, whakamutunga hoki o tēnei take. I ōna rā i mōhiotia tēnei wāhi, arā ko te Art and Crafts Institute arā ki Te Whakarewarewa. He papa whenua rongonui, ā, he wāhi tino muia e te tini me te mano tūruhi mai i tāwāhi. Ahakoa i pakangahia i ngā tau kua hipa, i te tau 13, ka puta te whakatau a te Kooti. They granted half of the valley to the 3 hapu of Whakaue and to the half of it to Ngāti Wāhiao. On the other side at Ariki Kapakapa south, they gave half to Pukero o Ruawhata and they awarded half to Wāhiao. As soon as the decision came out, as soon as the decision came out, Ngāti Whakaue appealed. We were happy with the 50% return of the valley lands and everything that else that goes with it. We're still happy just with the 50%. We're not asking for anything more than that, what's been awarded to us from the arbitration. We would just like to see that decision upheld. Ko te whakapae anō mō te āhua i hoki mai ai tēnei take, arā ki te kōti, arā nā te iti kē e totohe tonu ana. Te tautoko anō hoki ngā kōrero a Mauriora. Ā, kotahi i mātau te whakapapa o roto ki a Te Arawa, ā, kotahi anō hoki i te toto i roto i a mātau. We have no choice because we still live in the valley. The valley's right there, it's part of us, it's intrinsic in us, our bones lie there. And we respect Whakaue's also in that respect, they have the same rights as we do. He take nui rā tēnei. Nē hā. Ko tā tūmanako e Kahu i te rā nei, kia tau te rangimārie. I do see this as a waste of money, good money of, people, of the people, and I would like us to sort this out as quickly as possible and see reason that we're always going to be here and we're always going to be with one another. At the end of the day, we're still whanaunga. Ahakoa i tōia mai tēnei take nui kia pakangahia ki roto o te kōti matua nei o Rotorua, engari ko te wairua o ētahi i kōrero ahau ki waho mai nei, arā, ko te manako nui i te mutunga o te rā, kia tau ko tērā e tika ana, me te mārietanga anō hoki. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.